pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Luisa la mussadra. Igl è por'ora. Il Nick e la Luisa ein en stiva. Tgei lein giuier? Oz giuensa da scoletta, gi la Luisa. Ad jau sun la mussadra. Ella cuora per sutgas. Il Nick gida. Ina, duas, treis, quater, tschintg. Il Nick metta ina sutga sper l'autra. Na, Nick, nus stein far in miez rudi. Scheia, ussa sa sergiau. Mo sun mi sulet, gi il Nick e guarda enturn. Hm, jau clom il Brutus ed il Lupo. Lur essan schon treis scolarets. Lupo! Brutus! Tgi disturba puspei mei? marmugna il Brutus. Cun poc gust vegn el en stiva. A ti ne vegn in disturbo, mai an in pos. Il lupo vegn aint ad isch e dat alla cua. Tgei? ampiara il lupo. Dat el enzatgei da magliar? Na, rispunda la Luisa. Nus giuein da scoletta. Mintgin da vus astga ser sin ina sutga. Datti lur in toc liongia? Na, oz emprendein ina canzun, gi la Luisa. Ina canzun? Jau vi emprender ina canzun! Jau sun tuttina nin utschi, reclama il Brutus. Na, Brutus, quai sai jau er. Nus giuein oz da scoletta, a tai fussas in caschan. In scolaret. Jez me tschessan, jau sun in giat a nut oter. Jau less er pli bugen esser in cristian, manegia il lupo. Quels han dad ir a luvrar, a scoletta, ner en la canorta, ad els han da lavar ils daints. Mo da l'otra vart san els er maglier tgi che vuten, a cur che vuten. Quai ussa bain tuttina. Ussa emprendeins ina canzun. Quella entscheiva scheia. Sch'jau fuss in utschi In utschi? Vezzas che jau stuess ussa tuttina esser in utschi. Jau vegn avant ditg cler, jau sun nin utschi. Te stos er betg esser in utschi, gi la Luisa. Quai è mia canzun che va scheia. Sch'jau fuss in utschi da me in pitschet. Pa, quai mi vegness gnanc endamaint da sgular. Che tschut chi daja, che vuol far en l'aria? Jau vi star cun las tappas en tiara, cun tuttas quatter. Ja, cretg che jau vess ün po tema da cupichiar giau. La Luisa volva ils îls e suspira. Savess che? Jau vus muss in'otra canzun. Quella va ascheia. In mel per marenda pintga, in pira per te. Jau vess pli bugen ina liongia. Cristal forsa ch'jau hagi bugen mila pira. Jau sun in giat. Mo marenda pintga tunga bain. So, ussa tangel. Ussa prendains quella canzun a fitto. La Luisa piarda plan sia la pazienzia. Ja chan! Tella, ja segia l'emprima part. In me per marenda pintga, in pera per me. Chanta el dad olt a pletost fallò. Bien Nic, mo la canzun va ascheia. In mel per marenda pintga, in pera per te. In mel per la marenda pintga, in pera per me. Na, Nic, pintga per me, per te, curregia la Luisa. Ma jeu vess pli bugen il per per me, jeu vess pli bugen pera che mela. Dai, sas vidi mias pir. Forsa survit jau allura enzatgi ch'jau vess pli bugen. Na, sgrigna ussa la Luisa che ha piars tut la pazienzia. Ussa cantein tuts ensemen endretg la canzun. A nin fa zatgi auter che cantar. Vits capir? A nin sto sgular, a nin sto esser in utschi, A nign sto mai a mela ner pera. Nus fagiain suainter marenda pincha. Nus fagiain suainter marenda pincha. Che datti? Am piara il lupo fetg interessò. Jau gioi pitschen pli cun vus, sgrigna la Luisa. Quai è pitschen bi. Ti avon da purtar codeschs. Las misuraias, plangia il Brutus. Perche prenda mai insatgi risguard a las misuraias? Forsa stuains tuttina gir skis alla Luisa. Ella nus levan sesez mussar ina canzun. Tots treis van weiter igl isch dalla chombra dalla Luisa. Il Nic pitscha ed arva plan sigl isch dalla chombra. Nus levan meglier stgisa. Mussas ussa la canzun a nus? Na, a vus mussi mena pli canzuns. Cun vus ei pli sempel da far marenda pintga. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.